Ngakabani lamayeza amahle? Ngawami lama. Khwaza. Ngawami. Ngawukwenzani? Ngawenhlahla lana. Inhlahla intoni loo nto kubizwa kwayo? Uba ndisusa inzento madinamaqhaza. Libu lifake ebhedini kamama usaliwa lela ntoni? Lelo bandithande mama. Ngoba belifakwa ngubani? Belifakwa ngabanye abantu. Ngabantu abatheni nabo thetha amahle mani. Vula nkalifoto elifuna nelisembodleleni. Vula thetha amahle bafakwa ngabantu baphi? Ngabantu sidibana sonke. Nidibana phi amahle for ukwenzani? Emkhathini ma. Oh uyathakatha. Ewe mama. Uligwirha. Ewe mama. Hayi futhi ewe mama phendula into ecacileyo amahle. Ewe mama ndivile. Eliyeza lona lela ntoni? Lelo gaba mama. Xa kutheni? Xa unenyongo mama xa unesiyeza. Wolithatha phi? Emkhathini nalo? Ndinikwa ekhaya eli. Umama wakho uthi zange akunikeza la gaba uthi wayikunike iyeza lofutha eli wolithatha phi? Lilo eli mama nginikapha. Selofutha? Mama lo. Awugqiba ukuthi lelo gaba? Ndiyagaba nogaba ndiyafutha ndofutha mama. Wenze ntoni kwabantwana bakwasaliwa abancinci abangamawele? Phakamisa ilizwi amahle nza mura ngokwa. Benzela ngayo ikhiyeza esikolweni. Ngoba kutheni? Ngoba mama bengebe kakhulu. Zange bakugezela abantwana uliqoqi. Abantwana bebesithi xa bekubiza amahle. Besithi mama. Bekugezela njani ke? Besithi mama. Bangamanyasi ixesha nizosebenzigezela xa ndihleli nabo bonke. Ayikho loo nto uyithethayo. Wawuyixelele bani? Zange ndikuxelele. Wenze ntoni phaa ebhedini yam ke? Ebhedini yakho ugalelwe iyeza ngabanye abantu. Ngabantu baphi aba uthetha ngabo? Ngabantu ke ngabanye ootshomama basemncetyana. Phakamisa xa uthetha. Ngabanye abantu basemncetyana. Ngabasemncetyana ngoku yabantu? Andibazi ayikazi ngoba amagama abazibikho ngamagama. Bayigalele ntoni lamayeza bawagalele phaa? Eligalelwe ebhedini nelitsitsizwayo onke agalelwe ngabo? Elitsitsizwayo ligalelwe nguwe ndithi? Umama bendenzela ukuba ngaba eliyalile baligalele uba nindithande nivane nam. Ndingasole ndixabana nayo. Ndisoloko ndinxanyelele ukuba njengoba ulixeleku nje ubuzothini ungabikorekishwa amahle ndiyabuza? Ulixeleku usitsho wena uba zange usebenze edolophini ngoku bekufanele uba kuthini? Jonga kwikhamera. Bendifaka mama bendicinga ndizondisa ezilalini apho ndiyazi umsebenzi wasezilalini. Umsebenzi wasezilalini wohluke kanjani kulo ngaphandle kopha iinkukhu? Andithi uyaklina ezilalini? Uyaklina. Nalapha uyaklina? Wehlukile mama ngoba uklina wasedolophini usuklina ezilalini kunomehluko. Kohluke ngantoni? Ngodastisha. Bungadastisha apha edolophini? Ngoba ezinye izinto azikho ezilalini. Ezinjengantoni? Ngezi-toilet, ngezinki, neebhafu, into ezinjengezo. Uzayilungisa kanjani ke le nto yobugqwirha uyenzileyo? Ndizohamba ndiyoyichitha mama. Uyoyichitha phi? Ndiyoyichitha eBrijolo mama. Kuba ndifuna simfake eteksini mna tata ekhaya. Uyoyichitha phi? Ndizoyichitha eBrijolo ndithi mayiphele yonke into bendiyenzile ubuze mbili. Hayi mama ndizokwazi eziteksini. Hayi ndifuna ukukubona ukhwele eteksini. Andifuni uba netyala lika amahle ophelela isithubeni. Hayi mama ndizogoduka. Uligwirha amahle. Umthetho lo wakho. Ndizogoduka mama. Wafundiswa ngubani ubugqwirha? Umakhulu owasefemelini yam yakule mama waJabana. Osambonayo? Mbona phi amahle? eBrijolo mama.
Usaphila pha eBijolo. Njengoba wafayo nje. Uthini xa umbona? Ngimbiza ngegama lakhe. Wena lakho lithini? Ihloho. Hloho ma. Uhloho yintoni loo nto leyo? Thetha uthini? Uyiza ma. Yho, uligqwirha elidala. Yintoni enye yenzileyo? Yintoni luthakatha ngayo? Nyoka? Hayi ma, unxiba ma. Yintoni inxiba? Into engathi yibhokhwe. Into engathi yintoni? Ibhokhwe ma. Ufanele uncutwa. Awunawuthakatha at 17. Ningabi minyaka 17. Kodwa sowuthakatha. Kaloku mama ndafundiswa ndingayazi. Wethu. Lo muntu wayekufundisa utheni ngamxelela into yoba makayikhuphe le nto? Kufuneka kuthini uzuyeka uthakatha? Uthi akanokwazi uyikhupha mna qha ndaye egqirheni ndayibuza uba xa ndingayikhupha njani. Wathi yena mna indlela endiyikhupha ngayo ndizame iinkomo zibe 2, ndizame iibhokhwe zibe 3, uzotsho sihambe ehlathini siyolahla le nto. Iinkomo ezintathu? Iinkomo ezimbini tata. Uzozithatha phi ke wena iinkomo ezibini neebhokhwe 3? Ziyazanye mama ekhaya. Bayazizama. Bayayazi le nto kowena uba uyothakatha. Bayayiva ngamagqirha abahamba kuba ndinje. Ndinam ndabaxelela uba andiyifundi le nto. Ngoku umamakho uyayazi into yoba uyathakatha, phendula umbuzo. Akayazi yena mama. Ngubani oyaziyo? Uqoba uthi iyazanywa imali kowena. Ngoobhuti baba bayaziyo loo nto. Bazinto Bona bahamba emagqirheni. ngenye imini apha wawuthe niba ngaphi kowena? Ekhaya sibathatha sihlale ekhaya endlini ngoku. Abantwana bakamamakho bangaphi? 1. Nguwe wedwa? Sibayithundiwe ngowesibini. Ke kuba obhuti ke ngokwaba bona bavela phi ngabaphi? Obhuti bona ngabakamakhulu wam lo sihlala naye ngoku. Umama kabani? Umama kamama. Lo wakufundisa ubuthi umakhulu ngokwamama kabani? Ngowefemeli yam owandithatha ndisemncinci ngoba umama yam esebenza wathi ohlala nam. Umamakho uyakwazi ukuba uyathakatha? Akayazi yena loo nto ngoba akahambi magqirheni. Hayi kunzima kwakho. Abantwana bam bathakathile. Izawuchithwa mama. Isezanto. Nekancumisa yena uzayiyeka kanjani? Ncumisa umthakathileyo. Kochithwe izavotile. So ndithi mayiphele yonke into bendiyenze mdaka. Yona nto ngumhlola yokuba